Kai te whakahē ia i ngā mahi kōhuru, heoi kai te taituara a Derek Fox, kaipāho o mua, i tāna i whakataki ai, arā, he whakahāwea i te kaitakatā matua o te niupepa Charlie Hebdo i kōhurutia ki Parihi. Hei tā Fox, nā te kaha tōtōwā me te whakaiti a taua kaitakatai iwi kē, i hāhi kē, i toko ake ai te riri. He hīkoi māniania a Derek Fox. First of all, this publication deliberately set out to provoke. There's no question about that. Ko ngā huatau ake o Fox i kōrorirori tēnei take tiketike, kei te whakahē te ao i ngā kōhurutanga, engari mārō tonu te tū o Fox. I think that people don't look at what I said. What I said was this, and I don't think anyone can dispute the facts of what I said. I said these people have unfortunately paid the price for abusing and lampooning and making derogatory comments about the Prophet Muhammad and about the Islamic people and religion over a long period of time. Kei te wehe te Pāti Māori i ngā huatau o Fox, ko te aroha ki ngā mate rātou e kōkiri ana. Ko te mea nui, ka tuku aroha ki ngā whānau, ā, ka noho pōuri tēnei wā, kua mate ō rātou whānau. Ā, he mea kino tēnā mō te whenua katoa o Wīwī, nā reira, ki a tātou o te Pāti Māori, ko te mea nui ka tuku aroha ki a rātou e noho pōuri, e noho tangi ana i tēnei wā. He mānuka tūtahi a Fox ki te wero i te marea. They did it for what they perceived as being a profitable thing for them to do. It was good for circulation. Now, unfortunately, they didn't heed or think further afield of what ramifications there might be. And we know that there are militants who are more than willing, unfortunately, to step up and take action. Kei te wehewehe hoki te iwi. Ā, ka tū kaha mātou ki te whāki atu i ā mātou ake whakaaro e pā ana ki ngā take o Aotearoa whānui nei, nā reira ki a mātou, ā, me mau kaha tātou ki taua tū āhuatanga ka taea te tangata te kōrero i ō rātou nā hiahia, ō rātou nā whakaaro, ahako ko wai. Kei te whakaae te rahi karekau he hua o te kōhuru, engari ko Derek Fox pea anake kei te anga te titiro ki wāhi kē. Pōtaka Maipi, Te Karere. Tuia ki tēnā, e pūrangiaho nei i mōhio kē ngā kaiwhakamaru o Wīwī ki tētahi o ngā tāngata e whakapaetia ana, i mauhere ia mō te tono kairiri ki Iraq i te tau 2008.